Rome chapter wajikumi. Bana betu, njinshinga ni moyo wanyu mushimu, ndomba kudembire mukolo, wabene yude bapete lupano. Walunyi mwaku bajadikilane, bajine risuminyina dikole, bakeba kwenze chidembire mukolo muswe. Kaidi risuminyina diabu adi, kadi andishinda mene padimanya jilele nashi. Walu kabavu bashingulule mushindu udembire mukolo ubingisha bantu, kumpala kwenda nashi. Bavo bakeba kudibingisha nkaya mushindu wao. Nangu kabene bitabe mushindu udimbire mukulu ubingisha bantu nashi. Walu Kristo mumane kufika. Mikenji ya Mose kayene kabirinjila wakuye kudimbire mukulu to. Nanku mpinjeu badimbire mukulu ubingisha kebonso badibitaba. Teleja yi bivo Mose mufunde bwa bantu badibakeba kubinga kumesi kwambire mukulu kuditumikila ja mikenji. Muntu udi ukumbaje bidi bubafunde mu mikenji na pete lupandu kudi. Kadi umvwai mudibo bamba bwa bantu bali bakeba kubinga kumesi kwambire mukulu bwa ditabo. Ujedi lukonku munda ne wabanda mujulu ngani. Mbwena kwamba ne bwa kutula Kristo panshi. Kujedi nansha lukonku luane. Wapweka mukandondu ngani. Mbwena kwamba ne bwa kupatula Kristo kubafwe kumupinga Japani. Chiribu baswe kwamba nchinyi mbamba ne. Mwaku wa mvidi mukulu udi pabwipi nebe, udi mukana mwebe, ne mumoyi webe. Mwaku au kejilongesha ditulongesha ne, nuitabe. Paudi ujadika mukana mwebe kumesi kwa bonso ne, Yesu udinfumu. Paudi witeba mumoyi weba ne, mvide mukulu mubisha kubafwe, ne upande. Walu padi muntu witeba mumoyi wene, mvide mukulu di mubingisha kumpala kwene. Badi muntu utonda mukana mwende, vile mukulu di musungidila. Kepa di mukanda wachishila wambane. Yonsu udi muitaba kakufo bunzu. Na nkuka kwendi shilangana, banka chipa bene yuda ne bantu babisamba bikoa. Bonso badi ne mfumu wa mumwe. Urupesha bonso badi bamubikile bilenga bien. Kepa di mukanda wachishila wambane. Yonsu udi ubikila mfumu, neba musungidile. Kadi mudibu mwakumubikila kabayibanji kumwitaba munyi. Mudibu mwakumwitaba kabayibanji kumva bamutela mbishi. Mudibu mwakumva bamutela muntu kayumumanyisha munyi. Mudibu mwakumumanyisha kakuibantu badibu batuma bwakwenze na nkumbishi. Kepa ni mukanda wachishila wambane. Disanka kaidi akumona bantu bafika batutwadila lumu lwa disanka. Kadi kabavo banyishe bonso lumu lwa disanka to. Kepari yesha ewambane. Mawesha nangila. Ufo mwitabe mitufo bambe ngani. Nenkudita badi difuma kuditelesha ja lumu ludibo batumanyisha. Lumu alu ludi lufuma kumwaku uvo Kristo mene mwambe. Nankundi nkonkane. Kabene bumbo lumu alu anyi. Eyo, mbalumvwe. Mukanda wachishila uri wambane. Jidi abu jifo jumfu ike pabuloba bushima. Miaku yabu mifike tone kuntengu yabuloba. Njinkonka kabidine. Bene Israeli kaboba jingu lolumu alu anyi. Njinganda muna banga bidi Mose wambane. Vidi mukulu di wambane. Nenjure lubabu lwenu. Wanu babe bantu badikaba ichisamba mene. Nenjure chishi chenu. Wanu fikile chisamba cha bantu badikaba inelunge nyumunda. Kepa di mwambiyesha ukimina kwambane. Vidi mukulu di wambane. Tuamonanga nyine bantu bavwa kaba ibankeba. Dimudileje kudi bavwa kaba ibangebe shabualu. Kadibu wa bene Israeli. Mwaba mkuwabu mbafundane. Ditu kudi shima mfo mwolo lebianza kudi bantu bavwa bambe. Bantombo kela.